Wrth I ni edrych yn ôl ar y Merlod Cymreig Teip Cob a dosbarth I ebolion blwydd oed, I ni'n gallu gweld ar hyn o bryd bod ein David Oliver ni yn y safle cynta. Nath yr codwm bach na ddim effaith o gwbl chwarae teg. Na, wir. Y pwl gynta, wrth gwrs, ros y merch tywysog yn gynta David yn ail. Ond ar diwedd y dosbarth, ond diw'r het ddim off to, mae rhaid gweud a bod yn glir am ni. Ar hyn o bryd mae David wedi cael I dynnu mewn yn gynta, a roswyn tynor. Diddorol bod y cynta ar ail. Mae'r ddoi wrth yr un march, a'r march na yw roswyn Guardsman, ceffil David I hunan. Ni weld beth fydd yn digwydd pan fydd yr hetn yn dod bant. Wedyn ni bydd e digon saff. Wedyn ni bydd e digon saff. O'n i fel o'n i'n trefnu yn siarad efo ti'n gynharach, mae'r cynta'r ail, mae nhw fel twins bach. Mae'r ddoen nhw'n agos iddi gilydd, ond dyna fe. Beth o'n i'n siarad efo ti, tymod, mae rhaid bod y ceffil, mae Peter yn tymod cagolwg agos ar nhw ma fe. Falle, jyst wedi pigo rhywbeth mas yn agosach at yr ail, bod e ddim yn hoff ond efe, a dyna fi fel handler yn efe, achos mae wedi digwydd, mae wedi digwydd, ti'n cael y pwlyn ar diwedd y clas, a wedi mae'r beiniad yn meddwl, na, mae, tymod, ar diwedd y dydd, o, mae'r hadoff. Mae wedi di? Da iawn. Arferchog. Arferchog iawn. O, da iawn, David. So dyna ni yn y llydd, yr dosbarth cynta yn yr adran C, yr ebol blwydd. I David Oliver a'i deulu, roswyn tynor. A wedyn yn ail wrth gwrs, yr un oedd yn gynta Adriana fi, meddyla siwp ma fi, meddwl, yn tymlo yn efe ros y merch tywysog i John a Natalie Moore. A fel beirniad wrth gwrs, Peter Hysiw wedi pigo'r ddoi hyn sy'n wrth yr un march, mae hwnna'n dangos bod I ligan y mewn am batrwn tymod sicr yn efe. Wel, llon gyfarchiadau gwresog I David Oliver yn fyna ni'n gweld yn cael ei longyfarchu hunan hefyd ar ennill y gystadleuaeth yma, yr ebolion blwydd oed yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob. David wedi wneud campwaith yn gynnar y bore yma o flaen yr Eisteddle fan hyn, a mae wedi cael bore da yn diwerob. Oedd e'n ddosbarth cryf a bydd e'n bles iawn o ennill, ond bydd e'n bles iawn o gael yr ail wrth I farchu hefyd, mae hwnna'n bwysig. Gwych. Dechrau perffaith I David Oliver ar ail ddiwrnod y sioe fan hyn yn Llanelwedd. Cwestiwn yw, Heledd, wrth gwrs. Gall rhywun weithio fydd yn ôl I gwaith nawr? Bydd e di mynd. Bydd e di mynd. Na, bydd I feddwl e'n awr mlaen am y bencampwriaeth y gyffel ei ifanc. Wrth gwrs. Ti'n gallu amser gynno, ond I fe? Lle bod yn brwd iawn. Bydd wir. O'r hoswen tenor. Mae'n aros, mae'n moyn dangos yn dweud, mae'n moyn neud yr hediad yna o flaen yr Eisteddle. Mas o'r cylch gen bod rwy'n yn newid I feddwl. A na beth mae pawb arall mae'n gweld hefyd. Ie, wir. Wel, mae'r garden a'r hosglwm yn saff yn nwylo y gŵr arbennig yma sef David Oliver. A llon gyferchiad y gwresog iddo fe ar ebol roswen tenor, ebol blwydd oed yn ennill yr adran yma I Merlod Cymreig Teip Cob a dosbarth yr ebolion ifanc.